Halo sobat guys, ketemu lagi dengan Ragadok Channel, sebuah channel yang akan membahas tentang sepeda. Dan kali ini saya akan melakukan bike check Patrol 573. Sepeda yang masih kelihatan kekar di kelasnya menjadikan sepeda Patrol 573 ini masih banyak peminatnya. Baik teman-teman, mari kita sedikit bike check Patrol 573 ini bersama Ragadok Channel. Kita mulai dari frame. Untuk frame Patrol 573 berbahan alloy, dan ini sangat cocok sekali buat blusukan dan trabas karena kelihatan kekar dan kuat di kelasnya. Didukung dengan rear shock dari RockShox Monarch, menjadikan sepeda ini tambah tangguh. Untuk shock depan menggunakan produk dari Epicon dengan travel 140. Dan untuk stang sendiri sudah di-upgrade menggunakan produk dari Van. Sekarang kita masuk ke sistem pengereman, yaitu menggunakan produk dari SLX Shimano. Kita masuk ke grup set sepeda Patrol 573 ini yang memang sudah sedikit di-upgrade dengan menggunakan kaset 11 speed dan RD dari produk XT Shimano. Menggunakan single crank membuat sepeda ini tidak terlalu ramai untuk dilihat. Jadi ya asik banget lah. Sekarang kita masuk ke saddle, masih menggunakan produk dari NTT. Untuk roda sendiri masih menggunakan produk dari Swalby Handaf 27,5. Baik teman-teman, sampai di sini dulu sedikit bike check dari saya tentang sepeda Patrol 573 ini. Bagi teman-teman yang masih bingung mencari sepeda full sus apa yang cocok, nah ini saya rekomendasikan untuk sepeda Patrol 573 karena sepeda ini sudah sangat komplit dan cocok buat terabasan dan blusukan menemani goes teman-teman. Saksikan terus video-video saya selanjutnya hanya di Ragadok Channel. Matur nuwun.